diferente puntonan ku nos ta preokupá ku nan, pero nos ke wak un mehorashon i nos tin ideanan. Dus nos ta apelá riba gobièrnu pa no djis skucha notariaat awo, pero tambe going forward pa hasi uso di ekspertisio kinan pa bin ku planesnan, pero tambe pa ehekutá nan. Nos tur a ekspresá e esei e frustrashon ku ya kada bia bo ta sinti ku sinta ku un gobièrnu nobo, pero despues bo no ta wak e kambionan fundamental ku mester tuma lugá pa e ya tur e prosesonan bai a bisa kana mihó. Aki ta sektornan hopi krítiko pa Aruba, dus nos ta verwacht wel ku nan ta haya atenshon, debido atenshon mesora. Nos no por laga un dip sigui manera e tabata e último dékadanan. Ègt mester bin kambionan fundamental i no ta notariaat so ku ta sinti esei, asta dip mes e empleadonan nan tambe kier brinda mihor servisio. Nan bo ta wak un toch wel un motivashon eden tambe pa mane haal in tur e achterstand etcetera. Dus mi ta kere tin hopi animo den diferente sektornan i den e departamentonan tambe. Spero pa nos por mehorá esei. Nos ta e úniko seis notarionan na Aruba ku no tin hoger beroep ora tin kasonan den korte ku nos. I tur e leinan di tur e notarionan den Reino sí tin hoger beroep i no kanta niun gayo. Tambe nos a bisa gobièrnu ku nos no ta bin pa trese plaka òf pa pia plaka, nos ta ei pa trese plaka. Gobièrnu tin hopi plaka bentá riba kaya, gobièrnu por agilisá e prosedura. Nos ta dependé di instansianan manera Kadaster, dip, BIMP i otronan pa trese plaka den kaha di gobièrnu. No ta e notarionan tin e ekonomia di Aruba sekuestrá, ta e departamentonan di gobièrnu ku tin ku wòrdu agilisá tin e ekonomia di Aruba sekuestrá.